Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫивӗч ыйтусем, ялсенче ача-пӑча лаптӑкӗсем тата шкул автобусӗ ҫукки. Ҫакӑ тата ытти ыйтусемпе республика ҫыннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Культура ыйтӑвӗ те пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Лидия Филиппова тата чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кипеч Михаил Игнатьева ҫыравҫӑсен ӗҫне аталантарса пыма укҫа-тенкӗ ҫитменни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Эпир пур ҫӗрте те пултӑмӑр. Министр панчи пулнӑ, Альбина Егоровна панчи пулнӑ, Иван Борисович панчи пултӑмӑр. Эсир пирӗн юлашки инстанци. Писательсене чӗрсе пӑрахрӗҫ укҫа-тенкӗ бюджета кӗртесси пирки. Пирӗн штат та ҫуккӑ, пирӗн штаб та ҫуккӑ пулнӑ. Укҫа-тенкӗ енчен нимӗн чухлӗ те пирӗн ҫуккӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи ку ыйтӑва ӑнланнине, анчах та обществӑлла пӗрлешӗве бюджет укҫипе тытса пыма май ҫуккине пӗлтерчӗ. Лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарма ҫыравҫӑсене ытларах конкурссене хутшӑнса грантсем ҫӗнсе илме чӗнсе каларӗ. Пӳлӗм ыйтӑвне татса панӑ ӗнтӗ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче кӗҫех литераторсен хӑйсен кӗтесӗ уҫӑлмалла. Тӗп хулара Хӗвел урамӗнче пурӑнакансен нуши вара кулленхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. Унта халӗ те газ ҫук. Ҫуртсене электричествӑпа, вутпа хутса ӑшӑтасси тӑкаклӑ пулнине палӑртрӗ Александр Лахин. Ҫынсем кӑвак ҫулӑм валли пӑрӑхсем хывма проектне хӑйсен вӑйӗпе хатӗрленӗ. Ку ыйтупа пӗрре мар Ленин районӗпе хула администрацийӗсене ҫитнӗ. Анчах та лав вырӑнтан тапранман. Михаил Игнатьев ҫитес ҫул вӗҫӗнче Хӗвел урамӗнче пурӑнакансен газ пулӗ тесе шантарчӗ. Светлана Николаева Тӑвай салинчен килнӗ. Ӑна шыв тасатакан станци кивелни пӑшӑрхантарать. Ӑна 1985 ҫулхине строить тунӑ. Хальхинче вӑл хӑйӗн функцисене йӗркеллӗ туса пыраймасть тесе шутлатпӑр эпир. Лаборатори исследованисем те ҫавна кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Эпир питӗ пӑшӑрханатпӑр. Ҫак сооруженисене ҫӗнӗрен тума май пулмасан пирӗн Тӑвайӗнче халӑх чирлеме пулать, пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак вопроса паян хускатрӑм Михаил Васильевич умӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва та татса пама май пуррине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ станцие хӑпартма 50 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл 2020 ҫул вӗҫӗнче е 2021 ҫул пуҫламӑшӗнче хута каймалла. Светлана Николаева шкул директорӗ пулнӑ май пӗлӳ парас ӗҫ пирки те калаҫу пулчӗ. Михаил Игнатьев кадрсен ыйтӑвӗпе вӗренекенсен шучӗпе кӑсӑкланчӗ. Надежда Степанова та шкул ыйтӑвӗпех тӗп хулана Вӑрмар тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Пирӗн ачасем Ямпай ялӗнчен Вӑрмар шкулне ҫурран ҫӳреҫ. Пире, пире автобус кирлӗ. Пирӗн Ямпай ялӗнчен вунтӑватӑ ача ҫӳреҫ Вӑрмар шкулне. Урмар шкулне ҫитиччен пирӗн ачасем тӑватӑ ҫухрӑм ҫур ҫуран утмалла. Ҫӗнӗ ҫул умӗн автобус пулать терӗ. Владислав Иванов Канаш районӗнчи Сухайкассисен ячӗпе килнӗ. Вӗсене ялта спорт лаптӑкӗ ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫӗрне уйӑрнӑ-ха. Ӑна тӗрлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме ял тӑрӑхӗ хӑй тӗллӗн вӑй ҫитереймест. Ҫакӑн валли 3 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗн премӗшӗ тӗлне татса пама май пурри ҫинчен каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.